Tagon 33 della Trudis Origen Amsterdamo. Hodiaŭ mi bone memoras la giustan nombron da tagoi. Kaj tio estas interesa signo, ĉu? Fakte, la fakto ke mi ne plu memoras la komencon de ĉi tiu Trudis Origen diras al mi che cio igas iom cutimo. Cai tiu sento iel mal tranquilligas min. Char ne temas plu pri escepto. Mi ne shatas la esprimon nova normalo. Mi daure pensas che ci tiu momento della planeta vivo estas extraordinara, kai mi rifusas firme consideri gin normala. Aliflanke mi agnoscas la facton che ci tiu absurda momento devas en la menso iri iel subgrunde au malantau la curteno de la atento ciutaga, char oni ne povas ciam pensi pri tio. Se oni volas resti mense sana, la oceano da necertezo estas tro granda, kai ni devas navigi surgi, au Zamenhof dirintus nagi surgi per nia boato au shipeto, kai ja mi esperas che mi faras mian plej bonon, fakte mi estas konvinkita ke mi faras efektive, sed kelkfoje mi iomete dubas, ĉu mi povas konduti pli bone ol la maniero en kiu mi fakte kondutas por resti sana, farti bone, nur ne nur mi sed anco miai caruloi. Nu, mi lasas vin alla medito, resto con ni, cun meditu con ni. Danko. Saluton. Kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kaj mediti kun vi sur kelkaj vortoj de Zamenhof, kiun li proklamis sufiĉe forte en la parolado de la sesa kongreso 1910, la lasta kongreso en kiu li rolis kiel gvidanto oficiale de l'Esperanto-movado. Mi estas je paĝo 399. Kaj arande de la fino li diras la sekvon: karaj kongresanoj, ĉio kion mi diris ne estas la aŭtora memfido, ĉar mi plene konsentas kaj konfesas malkaŝe ke por ŝanĝi ion en la natura irado de la internaci lingva afero, mi estas tiel same sen pova, kiel ciu alia persono. To Zamenhof agnoscas tre malferme kai forte che Esperanto nestas la Zamenhofa lingvo,
Kai tio estis ege grave in tiu momento, sed ancora gravas nun. Char ni devas ripeti mult foie che malgrado la facto che Zamenhof estas la iniziatoro della lingua, la lingua appartenas alla parolantoi. Ni neniam subtaxu tion, kai aparte ni substreku la facton che iam Zamenhof consciis tre bone pre tio, kai sian tutan vivon li volis, li strebis forlasi la autorezzon della lingua. Do pli ol che anche la autoritaton. Pli ol paroli pli la autoro d'esperanto esas pli bone paroli pli la iniziatoro. Kiu estis aparte vorto kiun li usis por difini sin mem. Nu ja, jen cio, kai la medito kiun mi volas instigi al vi estas prepensu ciu opportunas ancora unun alla extera publico clarigi tion, kai kia maniere pli accurate tion fari. Memoru menzi ancau Zamenhof mem. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam antauen, sen fine.